Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadits, Bismillahirrahmanirrahim. Thalathatun ya'simuhumullah min adzabil qabri. Asy-syahid wal muadzin wal mutawaffa yaumal jum'ah au lailatal jum'ah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Marilah di awal pertemuan geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia nyoe, mari saban sare oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah nibak malam nyoe mantong neubi keupada geutanyoe banmandum keuseumpatan, keuseuhatan, taufik dan hidayah, nyang hingga deungon beureukat banmandum nyan, oleh geutanyoe nibak malam nyoe ka dapat geutanyoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati uroe lahé-Nya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe malam nyoe Allah ridhai, Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salah ma'assalam, mari saban sare geutanyoe meudoa kepada Allah, kiranya Allah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, sahabiah beliau sekalian, para alim ulama, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, pula ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na di ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Takzim nyang mulia kepada gurée-gurée banmandum, juga nyang mulia dan nyang terhormat para hadirin kaum muslimin, mak, ayah, abang, kakak, adik, ureuëng syik ulôn tuan banmandum nyang berhadir nibak malam nyang sangat mulia nyoe. Hadir geutanyoe malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, untuk tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe mak, untuk tapeumulia ureuëng nyang ka neupeumulia oleh Allah, itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakwah malam nyoe adalah dakwah maulid. Peugét maulid adalah merupakan buet takzim, buet mulia. Peugét maulid adalah merupakan saboh buet ibadah nyang deungon seubab taadakan maulid merupakan tanyoe meurumpok pahala daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teuingat ulôn tuan mak, saboh watée keutika almarhum gurée geutanyoe Abu Tu di Blang Blahdeh mantong udeb, trok saboh uroe Pak Camat Kecamatan Peusangan Selatan neujak u Blang Blahdeh, neujak undang Abu untuk hadir maulid di kanto camat. Dalam sela-sela peugah haba deungon almarhum Abu, juga bak watée nyan na ulôn tuan di rumoh di Blang Blahdeh. Neukheun lé Abu Tu mak, putra neukheun, "Teungku, peugét maulid adalah buet takzim, buet mulia. Bék sagai-sagai peugah maulid nyoe bid'ah. Apabila beurani geutanyoe meungatakan maulid bid'ah, lôn takot," neukheun lé Abu Tu bak watée nyan, "lôn takot uroe kiamat singoh Rasulullah han neubantu geutanyoe, lôn takot uroe kiamat singoh Rasulullah han neujok syafaat keupada geutanyoe." Keutika bangkét di padang mahsyar, teungku meutuwah, neupeusapat manusia lé Allah Taala bak saboh teumpat dong di padang mahsyar nyang geuboh nan teumpat nyan mauqif. Dit na treb manusia neupeudong lé Allah di mauqif 1000 thon, teungku. 1000 thon akhirat, kon 1000 thon donya. Bak watée nyan mata uroe di ateueh ulée seu-uem teumbôh u tapak, teumpat nyang geutanyoe gila seu-uem teumbôh ju utak. Haru-hara di mauqif watée nyan luar biasa. Ketika manusia teungoh lam haru-hara mauqif, tiba-tiba terdengar suara beureudoh. Dum beureudoh di pihak langét. Ternyata teuplah pintoe langét. Treunlah malaikat langét pertama. Dit na le neutreun malaikat langét pertama, 10 kali le daripada jumlah manusia di padang mahsyar. Tateukeudi manusia di padang mahsyar watée nyan 1 juta droe, treun malaikat langét pertama 10 juta, neupageue manusia, itulah nyang na di padang mahsyar. Kemudian treun malaikat langét keudua, 20 kali, neupageue lapéh keudua. Treun malaikat langét keulhée, 30 kali, hingga malaikat langét keutujoh, 70 kali, neupageue manusia di padang mahsyar tujoh lapéh oleh malaikat. Haru-hara luar biasa. Bak watée nyan kheun seubahagian manusia bak manusia laén, "Bah tajak bak Nabi Allah Adam talakée syafaat." Kheun Nabi Allah Adam, "Beudôh ureuëng gata beurangkat jak meurumpok Nabi Allah Nuh." Beudôh manusia jak meurumpok Nabi Nuh. Nabi Nuh neubeuet jaroe neupeuleueh droe. Kheun Nabi Nuh beurangkat jak meurumpok Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim neubeuet jaroe neupeuleueh droe. Didon beurangkat jak meurumpok Nabi Musa. Nabi Musa neupeugah jak meurumpok Nabi Isa. Nabi Isa neubeuet jaroe neupeuleueh droe. Kheun Nabi Allah Isa, "Beudôh ureuëng gata bandum jak meurumpok Rasul Allah Muhammad Khatamun Nabiyyin, meurumpoklah ngon Rasulullah." Ketika meurumpok deungon Rasulullah, tamohon bantuan, tamohon syafaat. Bak watée nyan mak meutuwah, Rasulullah neusujud di miyueb aras, neupeugah lé Allah, "Muhammad, beuet ulée gata. Uroe nyoe kon watée sujud Muhammad, lakée peue nyang gata lakée akan lôn bi." Maka permintaan Rasulullah bak watée nyan kepada Allah, kiranya Allah neupeudong hisab supaya manusia bék lé berada dalam haru-hara mahsyar ataupun mauqif. Nyoe keunyoe mak meutuwah, nyoe keunyoe teungku meutuwah nyang geuboh nan deungon syafaatil udhma, syafaat nyang cukup luar biasa. Bak watée para nabi rasul nyang laén neubeuet jaroe neupeuleueh droe, hanya Rasulullah lah Nabi Muhammad yang mampu memberi syafaat kepada segenap umatnya. Maka peurayeuk uroe lahé Nabi mak meutuwah teungku meutuwah, buet takzim buet mulia, sagai-sagai bék tapeugah maulid nyoe bid'ah. Nan deungoe mak? Nan deungoe? Sidroe ulama Allah saboh malam neumeulumpoe. Peue neumeulumpoe? Neumeulumpoe neukalon Rasulullah, meurumpok ngon Rasulullah. Karena meunyoe tameulumpoe Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah teungku, kon ureuëng laén. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man ra'ani fil manam fa innahu ra'ani." Soe mantong kalon lôn lam teungeut, neupeugah lé Nabi, nyan beutôi lôn nyang ikalon, kon ureuëng laén. Pakon? "Fa inna syaitan la yatamatsalu bi." Karena syaitan han jeuet ipeugét hi jih, han leupah ipeurupa hi syaitan lagée hi lôn, lagée hi Rasulullah. Meunyoe peureunah droeneuh mak nyang na icot batée, droeneuh ayah nyang na icot batée, peureunah lam lumpoe lam teungeut neukalon Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah, kon manusia laén. Man meunyoe tameulumpoe ureuëng laén teungku, nyan gohlom teuntée ureuëng nyan. Boleh jadi syaitan nyang ipeugét hi jih lagée hi ureuëng nyan. Woe dakwah eunteuk rumoh, trok rumoh poh 1, poh 2, poh 3, teungeut pingsan. Teungoh teungeut eunteuk lam jeuem poh 2.30 neumeulumpoe. Peue teuma neumeulumpoe, neumeulumpoe deuh lôn lam lumpoe nyan. Nyan kon lôn. Pakon kon droeneuh teungku, hai peue pasai lôn jak lam lumpoe droeneuh, peue hana buet laén. Tho cit, boleh jadi syaitan nyang ipeugét hi jih lagée hi lôn. Adapun meunyoe neumeulumpoe Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah, kon manusia laén. Maka ulama bunoe neukalon Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah bak ulama nyan, "Ho teuh?" "Na lôn, ya Rasulullah." "Tatulông peugah siat bak umat lôn." "Peue lôn peugah, ya Rasulullah?" "Tatulông peugah siat bak umat lôn, nyang umat lôn seunang geumbira dipeurayeuk uroe lahé lôn. Peugah siat bak ureuëng nyan bandum, uroe kiamat singoh lôn jok syafaat. Kon cuma droe jih, tapi aneuëk dan keuluwarga jih ban bandum singoh lôn jok syafaat," neupeugah lé Rasulullah. Mudah-mudahan geutanyoe nyang hadir malam nyoe, mak meutuwah, teungku meutuwah, ureuëng syik lôn nyang seumangat geumbira tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah nibak thon nyoe, mudah-mudahan geutanyoe bandum singoh uroe kiamat meurumpok syafaat dari Rasulullah. Amin. Han meumada amin meunyoe beu-o jak beuet lagée beureh Pak Geuchik bunoe. Itu kelebihan maulid. Berbicara tentang maulid, maulid adalah merupakan uroe lahé Rasulullah. Lahé Rasulullah 12 Rabiul Awal. Ketika lahé Rasulullah bak 12 Rabiul Awal, mak meutuwah, neupeugah lé sidroe ulama, nama beliau Abu Nasrun Muhammad bin Abdurrahman rahimahullah. Ketika lahé Rasulullah bak 12 Rabiul Awal, zahara lahu sab'u mu'jizatin. Neupeuleumah lé Allah Taala, teungku meutuwah, mak meutuwah, tujoh boh mukjizat. Nyang hantom pernah teujadi mukjizat nyan watée lahé nabi, rasul-rasul nyang laén. Ketika lahé Rasulullah, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, tujoh boh mukjizat luar biasa teujadi, teungku meutuwah. Maka malam nyoe akan lôn peusampoe bak mak ayah teuntang tujoh boh mukjizat nyan. Mungkin abéh tujoh boh nyan tabeudôh tawoe ju, kan jeuet? Jeuet, hana pakat woe? Oh, pakat. Nyang pertama, mukjizat terjadi manakala lahé Rasulullah. Ka'bah nyang menjadi kiblat geutanyoe uroe nyoe, mak, ban peuet boh sudut, ban peuet boh sagoe Ka'bah nyan diteubiet suara. Bak watée lahé nabi rasul laén hantom pernah imeusu Ka'bah. Ketika lahé Rasulullah, ban peuet boh sagoe Ka'bah diteubiet su. Abdul Muthalib, nek Rasulullah, kakek Rasulullah, teungoh lam Ka'bah. Ubé na patong nyang na lam Ka'bah anco binasa. Bak watée nyan Abdul Muthalib pula neusujud, dinding-dinding Ka'bah pun ikut bersuara bak watée lahé Rasulullah 12 Rabiul Awal. Ka'bah, mak meutuwah, kiblat geutanyoe uroe nyoe lam seumbahyang. Tanyoe umat Islam na dua boh kiblat. Kiblat nyang pertama adalah Baitul Muqaddis nyang na di arah Palestina, sedangkan kiblat nyang kedua itulah Ka'bah nyang na lam Masjidil Haram, kota Mekah. Bak watée nyan, mak, ketika Rasulullah di Madinah, teungoh Rasulullah neuseumayang. Bék na salah tingat lôn seumayang leuhô, bék na salah. Tiba-tiba treunlah ayat, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Bak watée nyan Rasulullah neuseumayang neuhadab arah Baitul Muqaddis. Teungoh Rasulullah seumayang, treunlah ayat, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Paleng lé gata Muhammad akan wajah gata menghadap arah Masjidil Haram. Neuputa Rasulullah. Maka kiblat pertama Baitul Muqaddis, kiblat yang kedua itulah Ka'bah nyang na di Masjidil Haram Mekah. Maka teumpat Rasulullah seumayang watée nyan, uroe nyoe ka geupeugét saboh masjid nyang geukheun Masjid Kiblaten, masjid dua boh kiblat. Pat masjid nyan? Beurada di kota Madinah. Meunyoe hawa jak meurumpok, jak kalon ki Masjid Kiblaten nyan, meurumpok ngon gurée nak geuba umrah teuk. Ha, pih na péng 30 juta. Masjid Kiblaten, mak, Rasulullah hinan neuseumayang, neuhadab arah u Baitul Muqaddis. Kemudian treun ayat, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram," neubalek Rasulullah neuputa neuhadab itulah Ka'bah. Kiban cara neubalek, Teungku? Peue dari blah keue nyoe neuputa keudeh blah deh, peue dari blah deh neuputa blah deh, kon. Meunyoe bahasa kamoe nyang jak sikula jameun, 180 deurajat neuputa. Artinya, dari dasar neudong keu u timu meunyoe bahasa geutanyoe disinoe, maka Rasulullah neuputa meuhadab arah keu keudeh u barat. Nyan masjid teumpat Rasulullah puta arah kiblat nyan beurada di Madinah, disebut deungon Masjid Kiblaten, masjid dua boh kiblat. Maka Nabi geutanyoe mak na geular geuh. Lagée lam seulaweuet, ya meuseulaweuet lé aneuk geutanyoe, "Ya Imamal Qiblataini, wahai imam dua boh kiblat." Pakon? Karena Rasulullah pernah menghadap arah kiblat. Pertama Baitul Muqaddis, kedua adalah kiblat, itulah Ka'bah uroe nyoe nyang na di kota Mekah. Nyan Ka'bah nyan keuh ketika lahé Rasulullah jameun 12 Rabiul Awal, ban peuet boh sagoe, ban peuet boh sudut Ka'bah dimeusu, ubé na patong nyang na lam Ka'bah anco binasa, Abdul Muthalib nek Rasulullah neusujud lam Ka'bah, dinding-dinding Ka'bah pun ikut bersuara luar biasa, Teungku meutuwah. Kalon keunoe mak lôn peugah teuntang Ka'bah. Sudut Ka'bah pertama geukheun Rukun Hajar Aswad. Pakon sudut pertama nyan geukheun Rukun Hajar Aswad? Karena bak sagoe Ka'bah nyan na sineuk aneuk batée. Batée itam, batée dari syeuruga. Allah neupeutreun Hajar Aswad dari syeuruga keunoe donya warna putéh. Pakon teuma uroe nyoe Hajar Aswad nyan jeuet keu itam? Karena seubab desya-desya manusia. Karena ureuëng nyang trok u Meukah mak, óh itamong lam Masjidil Haram, bandum ijak meurupah-rupah, ijak com Hajar Aswad nyan. Óh lheueh nyan uroe dudoe singoh Hajar Aswad nyan neubangkét lé Allah Taala. Na mata, na lisan, na punyueng. Pakon? Karena Hajar Aswad nyan malaikat. Allah neukirém malaikat sidroe lam syeuruga, Tuhan neuyue jaga Nabi Adam dan Hawa bék neupajoh boh khuldi. Teukeudi Allah digodalah Adam dan Hawa lé Iblih pajoh boh khuldi, bak watée nyan lé Allah neupandang ateueh malaikat nyan deungon pandangan nyang hibah, mubaleklah malaikat tersebut dari sidroe malaikat jeuetlah keu aneuëk batée, itulah Hajar Aswad. Maka ureuëng nyang ka lheueh peureunah haji, ureuëng nyang ka lheueh peureunah umrah, pasti ka lheueh geucom Hajar Aswad. Peurtama com Hajar Aswad meurumpok pahala, keudua com Hajar Aswad yaitu amphon desya, nyang keutiga com Hajar Aswad adalah seuakan-akan lagée ka tacom malaikat Allah. Com Hajar Aswad lhée boh cara, mak. Meunyoe mungken hana ureuëng jak com langsong. Karena setiap ureuëng geutawaf rukon nyan, tawaf-tawaf sunat, geuyue com Hajar Aswad ilée meunyoe mungken. Meunyoe han mungken tacom langsong Hajar Aswad, meunyoe na tungkat bak jaroe teuh geuyue culok Hajar Aswad nyan ngon tungkat. Nyan, geuyue dong jiôh, geuyue gégé ngon tungkat. Óh lheueh nyan geuyue com tungkat. Han mungken Teungku hana kayée, hana tungkat, geuyue lambai, geuyue isyarah, nyang geuyue peugét meunoe, keumudian geuyue com jaroe. Nyan adalah lhée boh cara com Hajar Aswad. Nyang peurtama adalah com Hajar Aswad walau deungon cara keuban nyang galak, amphon desya, keudua meurumpok pahala, keulhée lagée tacom malaikat. Na hawa nak com Hajar Aswad? Na hawa neuk? Nyoe hawa beurangkat. Hana péng ku Teungku. Hana péng lôn jak com Hajar Aswad di Meukah. Peue teuma lôn com hinoe gampông nyang saban lagée com Hajar Aswad. Peureunah geupeugah lé gurée, na saboh com hinoe gampông mak, nyang saban faedah bila tacom lagée com Hajar Aswad. Artinya meunyoe tacom meurumpok pahala teuh. Lakée meuáh, itulah mencium suami yang halal. Com lakoe nyang na lakoe. Lakoe droe keu lakoe gob. Ampat bak trah meulasah nyoe Hajar Aswad mandum. Hajar Aswad nyang na di Meukah barangkasoe jeuet com, Hajar Aswad tanyoe, tanyoe cok com. Hanjeuet barangkasoe com. Suami teuh, com suami meurumpok pahala, bahkan geupeugah com suami nyan sigoe com geubi kota lé Allah singoh saboh lam syeuruga. Teungoh tamagun bak dapu su honda ban tasilak gorden ka geuwoe suami, ka iwoe Hajar Aswad lôn preh. Miseue teungoh geuduek geumeu'en HP, "Ayah, kiban bi Hajar Aswad sigoe." Ataupun tapeugah, "Ayah, peugöt kota saboh lam syeuruga, Ayah." Bagi geutanyoe nyang na suami, com suami. Teuma bagi kamoe nyang dara-dara Teungku gohlom na suami, gohlom meukawen, peue jeuet meucom cowok? Ho, piôh. Bék, com cowok kon com Hajar Aswad. Com batée ceurat nyan. Mak meutuwah, Teungku meutuwah ureuëng syik lôn, nyan sudut peurtama Ka'bah geuboh nan rukon Hajar Aswad. Keumudian nyang keudua geuboh nan rukon Iraki arah u nanggroe Irak. Nyang keulhée geuboh nan rukon Syami arah u nanggroe Syam. Nyang keupeuet geuboh nan rukon Yamani arah u nanggroe Yaman. Nyan ban peuet boh sudut daripada Ka'bah, ban peuet boh rukon nyan keutika lahé Rasulullah mak meutuwah diteubiet suara. Itulah mukjizat nyang peurtama. Nyang keudua, keutika lahé Rasulullah, beliau pernah neupeususu lé sidroe ureuëng inong. Itulah nyang bernama Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah nyan ureuëng gampông peukampongan Bani Sa'ad. Meunyoe di Arab ikheun Arab Badui. Meunyoe istilah hinoe di Bireuen mak, bila kota Meukah nyan adalah kota Bireuen, nyan Halimatus Sa'diyah nyan ureuëng binéh glé daerah kamoe Krueng Simpo keudeh. Treunlah u kota Meukah Halimatus Sa'diyah bersama suaminya, bersama untanya nyang kureueng sehat. Trok u kota Meukah deungon idin Allah, beliau meurumpok sidroe bayi nyang mulia namanya Muhammad, itulah Nabi geutanyoe Rasulullah. Keutika neucok lé Halimatus Sa'diyah akan Rasulullah neubi ié susu, Halimatus Sa'diyah salah saboh dua boh mom beliau mak lakée meuáh hana ié mom, hana ié susu. Keutika neupiep lé Rasulullah mom nyang hana ié teuseubut, deungon idin Allah diteubiet ASI luar biasa, seb keu Rasulullah, pula seb keu aneuëk-aneuëk Halimatus Sa'diyah. Itulah mukjizat. Keumudian nyang keulhée, mukjizat nyang teujadi manakala lahé Rasulullah bak 12 Rabiul Awal, syaitan-syaitan Teungku han leupah di ék u langét. Neupeugah lam kitab, syaitan tieb uroe tieb malam ék u langét peubuet Teungku, jak simak, jak lom haba malaikat. Nyan buet syaitan. Buet syaitan ék u langét jak lom, jak simak haba malaikat. Maka meunyoe na manusia nyang galak-galak that lom simak-simak haba gob, nyan mungken syaitan. Sai ka iduek ka ipeuseungét punyueng peue ipeugah. Hana gét lom-lom haba gob. Tanyoe hana gét jeuet keu ureuëng galak teupeue masalah ureuëng laén. Meunyoe bahasa awak nyoe kheun jangan kepo. Hana gét tanyoe. Kiban cit leubeh gét bék tateupeue masalah gob. Pakon? Takot meunyoe tateupeue akan le peue tapeugah eunteuk. Maka leubeh gét tanyoe bék tateupeue akan keukurangan-keukurangan ureuëng laén. Bék galak-galak that jak lom haba gob. Maka syaitan watée jiék u langét 12 Rabiul Awal han leupah. Beudôh syaitan bandum iplueng bak Iblih. Watée trok bak Iblih ipeugah, "Bos, peue? Uroe nyoe kamoe ka lheueh meu-ék u langét tapi han leupah." Ikheun lé Iblih, "Aci wét ban saboh donya jak kalon peue teuma na keujadian." Beudôh syaitan iputa. Trok bak mata uroe lôb, trok bak mata uroe teubiet ijak, bahkan trok u kota Meukah. Tiba-tiba dikalon lé syaitan sidroe bayi barô lahé, tuboh bayi meucahaya u langét geukeulileng lé malaikat. Beudôh syaitan bandum ui balap keudeh bak Iblih. Trok keudeh ipeugah laporan, "Bos, aneh that keujadian." Peue teuma? I kota Meukah na sidroe bayi barô lahé, tuboh bayi meucahaya u langét geukeulileng lé malaikat. Ikheun lé Iblih bak watée nyan, "Nyoe kheueh seubab han leupah ka ék u langét, kareuna nyan ka lahé peumimpin alam, itulah Muhammad bin Abdullah rahmatan lil alamin. Nyoe seubab ureuëng gata uroe nyoe han leupah ék u langét." Maka luar biasa mak meutuwah, teungku meutuwah. Keutika lahé Rasulullah, syaitan nyang tieb uroe tieb malam ék u langét, 12 Rabiul Awal, syaitan nyan meutheun han leupah ék u langét. Berbicara tentang syaitan. Syaitan seupôt aneuëk, aneuëk Iblih. Neupeugah lam kitab Muraqi Al-Ubudiyah, syaitan aneuëk Iblih na sikureueng boh keulompok, na sikureueng neuk. Mereka punya nama, mereka punya pekerjaannya masing-masing. Di antara aneuëk syaitan mak meutuwah, di antara aneuëk Iblih, syaitan, nama syaitan nyan Dasimon, Dasim. Pat ikeureuja teungku syaitan Dasim nyan, ikeureuja ijih ipeutuwoe manusia daripada baca Bismillahirrahmanirrahim. Padahai Rasulullah neupeugah, "Kullu amrin dzi balin lam yubda bi bismillah fahuwa aqta." Setiap buet nyang gét nyang hana taawali ngon bismillah gadôh beureukat. Nyan meunyoe pajoh bu hana bismillah gadôh beureukat. Pakon tuwoe tabaca bismillah watée tapajoh bu, soe peutuwoe? Itulah syaitan nyang beunama Dasim. Maka bék tuwoe-tuwoe baca bismillah mak. Jieb ié, pajoh bu, pakèk pakaian, tamong lam rumoh, hubungan suami istri, ban bandum nyan geuyue baca bismillah. Ateueh nama amrin dzi balin, buet nyang gét baca bismillah. Keucuali buet hana gét, buet reughek lam pandangan agama. Salah saboh cuntoh buet hana gét geuboh nyang han geubi baca bismillah, cuntohnya rudah ié babah. Buet rudah geuneuheuk, buet rudah ié babah, nyan bék baca bismillah, pakon hana mulia lam pandangan agama. Bék na reuncana ban saleh eunteuk watée rudah ié babah, bismillahirrahmanirrahim, peuh. Na payah tadi. Óh lheueh nyan rudah ié babah jih han geubi rudah ukeue, han geubi rudah uneuen. Ho cit geuyue rudah ié babah u ié. Meunyoe tarudah ukeue kureueng adab, tarudah uneuen kureueng adab. Meunyoe teungoh taba honda tarudah ukeue kon kureueng adab, musibah. Hai teungoh taba honda 60 peuh ukeue, wateuh tuju gisa bak that. Nyan bak rudah ié babah bék baca bismillah. Bak buet-buet nyang gét laén baca bismillah. Maka huköm baca bismillah na peuet macam neupeugah. Nyang peurtama bismillah sunat. Itulah watée jieb ié, pajoh makanan, pakèk pakaian, sunat bismillah. Óh lheueh nyan nyang keudua bismillah wajéb. Teuk bismillah lagée lam surat Fatihah. Nyan watée baca Fatihah seumayang bismillah nyan wajéb. Pakon? Karena bismillah satu ayat daripada ayat Fatihah. Teungku, lôn baroesa ban lôn woe di Arab. Jak umrah, jak haji. Ban dua boh masjid, Meukah, Madinah, kamoe seumayang dari suboh sampoe Isya, meusaboh watée hana baca bismillah. Padahai hideh phon treun agama, kiban ibaca Fatihah dari Alham sampoe Waladhdallin amin hana bismillah. Pakon icot batée hinoe na bismillah. Tanyoe mak mazhab Syafi'i. Ureuëng nyang bermazhab Syafi'i bahwasanya bismillah satu ayat daripada ayat Fatihah. Sedangkan nyang di Arab nyan mungkin ureuëng nyan kon mazhab Syafi'i, maka hana neubaca bismillah. Jadi bék tapeudong dawa ban tawoe di haji, ban tawoe umrah mak meutuah. Baca bismillah, nyan wajéb. Óh lheueh nyan toh lom bismillah wajéb, bismillah kaôi, hajat. Inoe cok batée peue ikheun? Nyoe kaôi. Peue odong-odong? Kaôi. Neumeuhajat, neumeukaôi. Na aneuk dara ni rumoh uroe nyoe na umu ka 38. Jangankan awak jak lakée, ma awak SMS gohlom na. Neumeuhajat teuk. Ya Allah, neubi ti kakak beutrok linto, ya Allah, barangkasoe jeuet. Tirayang lôn kalon sidroe i rumoh, ngon nyang laén ka abéh lewat, bahkan ka na aneuk lhée boh sapo. Ti kakak lôn nyoe hana soe tom, hana soe tem lom. Neumeuhajat teuk. Meunyoe trok linto keu si kakak, ya Allah, bismillah lôn baca 50 geuh. Alhamdulillah, lheueh mulod langsong trok linto jak lakée si kakak. Nyan bismillah 50 geuh nyan wajéb baca. Nyan geukheun bismillah wajéb, peue sabab wajéb? Bi nadrin, deungon sabab nazar ataupun kaôi. Óh lheueh nyan nyang keu lhée bismillah meukruh. Bak buet-buet meukruh. Piep rukok meukruh, baca bismillah, teupiep rukok meukruh. Ma rukok lôn meuhai, deungon ada meuhai bék baca. Óh lheueh nyan kalon meukruh, baca bismillah watée kalon keumaluan meukruh. Mam nyoe takalon ku, kalon-kalon ju, hana payah baca bismillah tadi sira kalon. Óh lheueh nyan na bismillah, bismillah hareuem. Toh bismillah hareuem, bismillah bak buet hareuem. Ceumeucu hareuem, baca bismillah watée ceumeucu hareuem. Bék na reuncana ceumeucu bismillahirrahmanirrahim, beureukat bismillah bék itumé ku malam nyoe. Teumeupo hareuem. Bék na reuncana watée soh gob bismillahirrahmanirrahim beuipo blah di pageue. Bak buet-buet hareuem baca bismillah hareuem. Bak buet wajéb lagée Fatihah bunoe, nyan mak wajéb bismillah. Amrin dibalin, peukara-peukara nyang gét disinan kheueh lé Rasulullah nyang neuyue baca bismillah. Bék keubah-keubah bismillah. Tuwoe bak awai, teuingat bak teungoh baca bismillahi awwalihi wa akhirihi. Itanyoe biasa meunyoe makanan mangat tuwoe teuh bismillah. Tajak bak mulod, tajak bak khanduri, macam makanan kuah yah, tuwoe teuh bismillah. Peulom na ngon nyang bulu that keu makanan dirupah ata-ata ikeue tanyoe. Nyan tuwoe teuh. Teukeunong asam belacan, baru teuingat keu bismillah. Baca bismillah, tuwoe bak awai baca bak teungoh. Keucuali nyang han geubi baca bak teungoh, saboh buet bila tuwoe bismillah bak awai teuingat bak teungoh han geubi baca. Teuh, itulah buet jimak. Hubungan suami istri buet gét nyan. Sunat bismillah bak awai, tuwoe bismillah teuingat bak teungoh bék baca. Pakon bék? Nabi neularang. Apabila gata tajimak akan keuluwarga gata, yakni istri gata, bék gata peugah haba, neupeugah lé Nabi, dan bék gata kalon farot. Alasan han geubi peugah haba akan bisu aneuëk. Alasan han geubi kalon farot akan buta aneuëk. Maka meunyoe peugah haba teungoh jimak nyan bisu aneuëk singoh. Kalon keumaluan teungoh jimak buta aneuëk. Teuma teungku baroesa bak kamoe na aneuëk miet lahé bisu. Pumak peugah haba jameun ayah nyan hom. Ka, jadi bismillah baca bak awai, bék baca bak teungoh meunyoe bak jimak. Meunyoe bak buet laén, tuwoe bak awai, teuingat bak teungoh baca bismillahi awwalihi wa akhirihi. Bismillah mak meutuwah mulia. Lam bismillah na lhée boh nan Allah. Allah, Ar-Rahman, dan Ar-Rahim. Allah na 3000 boh nan geubandum. 1000 neuteupeue lé para malaikat, 1000 neuteupeue lé para nabi, 300 lam Taurat, 300 lam Zabur, 300 lam Injil, 99 dalam Al-Qur'an. Jumlah jih adalah 2999. Saboh teuk nama Allah, geunab 3000 Allah nyang teupeue. 3000 nan Allah teuseubut, 1000 neupasoe lam lafaz Allah, 1000 lam lafaz Rahman, 1000 lam lafaz Rahim. Maka neupeugah lam kitab, soe mantong baca Bismillahirrahmanirrahim sigoe trok, nyan seuakan-akan lagée dibaca nama Allah ban 3000 boh nama mak meutuwah. Maka, bék tuwoe-tuwoe baca bismillah. Nan deungoe? Keumudian meunyoe hana bismillah, tanyoe gadôh beureukat. Maka tapajoh makanan hana bismillah, hana beureukat. Ho beureukat teungku icok lé syaitan. Maka geuceurita lam kitab Johar Mauhub syaitan na dua. Na syaitan pijuet, na syaitan tumbon. Nyoe talôn peugah lagée nyoe hana sieu ateueh ngon. Kah tumbon syaitan bak kah tumbon kon. Saboh uroe meurumpok syaitan pijuet ngon syaitan tumbon, itamanyong teuk. Itanyong lé syaitan tumbon bak nyang pijuet, "Hai ngon, pakon bapôt-bapôt that? Pat tinggai?" "Lôn tinggai Cot Batée." "Bak soe?" "Bak sidroe ureuëng malém." "Jadi?" "Tai geujieb ié, geupajoh makanan, bismillah, hana tuwoe bak babah. Beureukat keudroe geuh bandum, lôn hana sapeue na maka pijuet lagée nyoe." Ibalek tanyong, "Mai kah pakon gab that?" "Idroe kubereh." "Pat tinggai keuh?" "Cot Batée cit." "Bak soe ka duek?" "Bak sidroe ureuëng bangai." Thai geupajoh bu, geujieb ié, hantom na bismillah bak babah, bak teungoh, bak phon hana bismillah. Asai geureuôb péh pruet sagai bri gobnyan. Nyan beureukat nyang na bak makanan dan minuman nyan bandum kucok keu lôn, maka lôn seuhat lagée rupa. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, ureuëng syik lôn, tanyoe bék jeuet keu ureuëng tukang peutumbon-peutumbon syaitan, hana laba. Meunyoe na reuncana neuk peutumbon, peutumbon kaméng ngon leumo mantong na raseuki. Syaitan bék tapeutumbon, malah rugoe teuma. Maka bék tuwoe-tuwoe baca bismillah. Óh lheueh nyan teungku meutuwah, kadang na tajak intat linto, na tajak intat dara barô ataupun ho tameu'en bak keuluwarga, na teumpat-teumpat watée tapiôh tapajoh makanan, tajieb minuman, ragu teuh. Kadang iboh racôn, kadang iboh seurbok, kadang iboh tuba. Nyan baca bismillah. Keupeue? Ngon bismillah supaya na aléh tuba dan racôn. Geuceurita lam kitab Jauhar Mauhub, sidroe ulama nama beliau Abi Muslim Al-Khaulani. Saboh uroe iboh ié lé lamiet lam glah, iboh racôn u dalam. Ijok bak Abi Muslim, "Abi, nyoe pat ié." Geucok geujieb, "Bismillahirrahmanirrahim," plak geujieb. Dua uroe, lhée uroe keumudian, jangankan maté, meusakét geuh hana. Itanyong lé lamiet bunoe, "Abi, peue? Baroesa padub uroe ka u likot na lôn boh ié keu droeneuh. Lam ié nyan na lôn boh racôn, lôn kalon, jangankan meuninggai, meusakét na hana, Abi." Geutanyong lé Abi Muslim, "Pakon teuma ka boh racôn lam ié lôn?" "Kiban han kuboh. Droen ka tuha, lôn sidroe lamiet, kôb treb hana neupeumeurdeka, palak ku maka jih kuboh racôn nak maté neuh. Rupa jih jangankan meuninggai, meusakét na hana." Geujaweueb lé Abi Muslim, "Lôn asai lôn jieb minuman sabe-sabe lôn awali deungon bismillah, maka bismillahirrahmanirrahim nyoe kheueh tukang paléh tuba dan racôn nyang na lam ié teuseubut, mak meutuwah." Maka coba ketika tapajoh makanan, tajieb minuman, pat teumpat di rumoh ataupun bak teumpat-teumpat ureuëng laén, nyan bék tuwoe-tuwoe baca bismillah. Dak teukeudi di dalam makanan minuman nyan na tuba dan racôn, nyan tuba nyan akan aléh ngon seubab bismillahirrahmanirrahim. Nyang peutuwoe-tuwoe tanyoe baca bismillah, itulah syaitan. Nan syaitan nyan Dasimon ataupun Dasim. Ubena syaitan ketika lahé Rasulullah han leupah diék u langét. Itulah mukjizat. Óh lheueh nyan nyang keupeuet, hana deungoe lé. Nyang keupeuet mukjizat ketika lahé Rasulullah makhtunan, beliau ka lheueh khitan. Rasulullah ka lheueh sunat meunyoe basa tanyoe, sehingga hana soe kalon. Jangankan dikalon lé ureuëng laén, menteri, bidan, peurumoh-peurumoh Rasulullah hantom pernah neukalon ata Rasulullah. Aisyah pernah mengaku, mak, "Lôn hantom pernah lôn kalon ata Rasulullah, Rasulullah pula hantom pernah neukalon ata lôn." Mulia Rasulullah. Sehingga Rasulullah lahé, mak, makhtun, ka lheueh khitan, ka lheueh sunat. Beda tanyoe umat Rasulullah. Itanyoe lahé uroe nyoe gohlom sunat. Aneuëk-aneuëk tanyoe lahé gohlom sunat, bandum wajéb tapeusunat. Dalam mazhab geutanyoe, mazhab Syafi'i, ureuëng agam wajéb khitan, ureuëng inong pula wajéb khitan. Wajéb sunat kedua-duanya. Walaupun sang uroe nyoe na peuraturan. Ureuëng inong ipeugah han ibi sunat lé, pakon hana faedah dan hana manfaat. Padahai bandua boh na faedah, bandua boh na manfaat. Faedah khitan keu ureuëng agam sehingga geupeuwajéb khitan keupeue nak suci. Meunyoe ureuëng agam hana sunat, han suci, Teungku. Iyueb kulét bak ujong keumaluan nyan iduek najih dum. Maka pabila sidroe bayi meuninggai nyang agam, nyan lheueh seumanoe, peugafan langsong tanom, hana payah seumayang, meunyoe meunurot peundapat Imam Ramli. Adapun meunurot peundapat Ibnu Hajar, lheueh seumanoe geuyue peutayamom, keumudian baru peugafan, lanjut deungon salat, baru tanom. Pakon geuyue peutayamom? Kareuna na najih iyueb khulfah ujong keumaluan. Maka tanyoe mak, tanyoe ayah teungoh taseumayang, ban tabeuet jaroe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ijak cucoe imat aneuk jaroe. Lheueh mat aneuk jaroe, iék di ateueh boh fa teuh. Nyan meunyoe aneuk meutuwah nyan agam, jih gohlom sunat hai mantong umu 3 thon. Nyan bak ujong keumaluan jih na najih, iék ateueh tanyoe sama deungon tanyoe meunanggong najih, bateue seumayang. Kiban cara teuma kupeulaku teungku, ka ieu ateueh ku. Neupeugah jaroe meunoe. Teuma ka toe cucu neutulak aju. Meukhop teungku beukah boh idong deuh saleuem teuk tapeuteupat. Karena menanggung najih adalah bateue seumayang. Maka wajéb khitan keu ureueng agam nak suci. Adapun khitan bagi geutanyoe inong lakée meuáh. Keu ureueng inong khitan wajéb cit. Peue teuma faedah khitan keu ureueng inong? Supaya menyedikitkan hawa nafsunya. Untuk peuubeuet libido seksual. Andaikan ureueng inong hana sunat, akan geujak ureueng inong tiep uroe tiep malam jak mita ureueng agam. Dum ka lheueh tapeusunat mantong imita agam, kiban kheueh meunyoe hana tapeusunat. Malam-malam minggu jalan cok batée nyoe, teubiet keudeh, iwoe keudeh rot Pulo Naleueng. Meulhat ilikot honda agam malam minggu. Ka lheueh sunat ka. Man payah tatanyong sigoe teuk, ka lheueh sunat geuh kah? Nyoe gohlom payah peusunat sigoe teuk kan. Khitan bagi ureueng inong wajéb, keupeue? Nak ubeuet hawa nafsu. Maka tanyoe nyang dara-dara, tanyoe nyang inong-inong, teungku meutuwah, mak meutuwah, beuna malée bacut. Beuna malée bacut. Tanyoe malée beurayeuk, karena nafsu tanyoe ureueng inong rayeuk. Meunyoe hana rayeuk malée, ibeudôh nafsu talo malée nyan. Sehingga kadang-kadang ketika nafsu ibeudôh malée hana, hana turi droe teuh. Maka uroe nyoe Kabupaten Bireuen teumasuk reuloh di bideueng media. Uroe nyoe watée tabuka media TikTok ini itu le that aneuk-aneuk dara lam Kabupaten Bireuen nyang ka iteujeuet peuleumah-peuleumah aurat. Maka meunyoe taseulidiki teumasuk hal nyang cukup mencuat di Kabupaten Bireuen, timbulnya perselingkuhan. Pakon? Karena bahasa gasa tapeugah le that uroe nyoe ureueng nyang gatai. Agam saban inong pih teuma. Padahai peurumoh droe ka na, watée takalon lakoe droe ka na, tapi mantong ikarat ngon peurumoh gob. Rasulullah malam Isra Mi'raj neubeurangkat dari Makkah neujak keudeh u Palestina. Dalam perjalanan Rasulullah neukalon 21 boh keujadian. Salah saboh keujadian Rasulullah perhatikan malam Isra Mi'raj. Neukalon lé Rasulullah saboh keulompok manusia, di hadapan manusia nyan na eungkot sie masak, tapi hana ipajoh, malah ikarat bak eungkot sie meuntah. Eungkot sie masak ka meuidang ikeue han ipajoh. Ikarat bak eungkot sie meuntah. Hireuen Rasulullah. Kira-kira mak, keutika trok jamé intat linto dari Krueng Simpo keunoe cok batée. Iyueb tenda keu eungkot sie ka masak mandum. Trok jamé linto ikheun. Ikamoe han ék meunyo ka masak nyan. Eungkot sie nyang gohlom masak mantong neubi jeuet. Nyan kira-kira awak dong bak pran peue peulaku. Icok pingan bak ulée ipéh, "Eh, hai bangai. Ata ka masak han kapajoh, nyang meuntah ka karat." Artinya peue teuma? Nyang wajar tapajoh ata masak, han wajar tapajoh ata meuntah. Hireuen Rasulullah. Neutanyong bak malaikat Jibril, "Jibril, man haula'i?" Soe nyan? Jula-jula malam, eungkot sie masak na ikeue hana ipajoh, ikarat ata meuntah. Jaweueb lé malaikat Jibril, "Muhammad, nyan keuh nyan tamsilan umat gata. Bersamanya kana istrinya yang halal, ikarat cit ngon peurumoh gob. Peurumoh droe eungkot sie masak jeuet pajoh pajan nyang galak, peurumoh gob eungkot sie meuntah. Bersamanya kana lakoenya yang halal, hana ipeurumeuen, ikarat ngon lakoe gob. Lakoe droe eungkot sie masak, lakoe gob eungkot sie meuntah." Maka uroe nyoe ka teujadi nyang Rasulullah kalon malam Isra Mi'raj. Ngon seubab uroe nyoe bak geutanyoe hana lé duek sifeuet malée, maka lakoe hana tapeurumeuen, peurumoh pun hana tapeurumeuen. Maka karulah lam rumoh tangga nyang hék, itulah peureuté ureuëng tuha, ureuëng tuha gampông. Maka coba malée nyoe beuna bak geutanyoe. Saidina Ali neupeugah, lhée boh sifeuet lagak bak ureuëng inong hana lagak iduek bak ureuëng agam. Nyang peurtama sifeuet lagak iduek bak ureuëng inong sifeuet malée. Tanyoe ureuëng inong mak, kakak meutuwah, adoe meutuwah beurayeuk malée. Malée nyoe lagak bak ureuëng inong. Nyang keudua gét iduek bak ureuëng inong sifeuet sombong. Pakon gét iduek sifeuet sombong bak ureuëng inong Teungku? Meunyoe ureuëng inong na sifeuet sombong seulamat. Sidroe aneuëk dara ijak rot keu meulasah, teupat ijak. Hana wingun-wingun jih. Na aneuëk muda iduek bak pintoe rot dua droe. Icukéh ngon, "Hai, aci gahôi teungoh ijak nyan." Itu taboh nyai putri, "Ci gahôi putri." Iseuôt ngon jih, kèe kutuju hôi, nyang irhom deungon maté jih. Keutika ureuëng sombong seulamat. Óh lheueh nyan nyang keu lhèe gèt sifeuet bak ureuëng inong sifeuet kriet. Kriet gèt ureuëng inong, keupeue nak seulamat hareuta lakoe. Geuwoe ayah i blang, geuwoe ayah i laôt, geuwoe pané geuwoe geujok péng nyan pat mak takeubah péng 2 juta. Meuikat péng ngon karét putôh. 3 minggu keumudian geugisa lom ayah, péng barosa 2 juta ho. Keupeue neuyah, lôn kirém keu si abang keudéh u dayah. Geucok lé mak lagèe thot mantong meuikat ngon karét putôh geujok. Keutika peurumoh kriet, seulamat hareuta lakoe. Meunyoe peurumoh buhak, nyan pat péng ka keubah 10 juta. Leupah geuteubiet ayah, trok COD. Paket. Peue paket roh? Kulkas. Padahai pat kana kulkas, bayeue lah kulkas. Geuwoe ayah, ci kacok péng barô kubah. Péng teuh, hai péng barô seupôt. Barô seupôt pajan? Hai barô seupôt teuh kadang hinoe bak pintoe kujok péng 8 juta, ci kacok. Pajan? Hai barô nyang watèe ka keuneuk seumanoe, nyang watèe ka lhèe janduk bak bahu kadang nyang kujok péng 8 juta. Pajan? Hai barô hinoe kadang hana ka-eu. 8 juta nyan pat péng ka keubah. Oh, péng barô. Oh, péng barô, pane péng barosa, péng barô kulakèe. Hana lé ah. Ho ka? Barô trok kurir. Nyang bèk that neumeungon kurir J&T koh Teungku neuh. Nyang jidi nan kalon, koh Teungku kurir lewat J&T. Mak meutuwah, teungku meutuwah, gèt kriet bak ureueng inong. Pakon? Nak seulamat hareuta suami. Adapun bak ureueng agam hana gèt. Ureueng agam sombong hana gèt. Ureueng agam kriet hana gèt. Ureueng agam malèe pun hana gèt. Meunyoe ureueng agam malèe maté di rumoh. Ayah, pu, breuh kabeh. Jadi, nak bloe, han kuteujeuet jak malèe ku. Nyang maté di rumoh. Ureueng agam malèe kureueng gèt, ureueng agam sombong kureueng gèt, ureueng agam kriet pun kureueng gèt. Kana gèt kriet tanyoe agam. Kriet na lhèe macam. Nyang peurtama kriet ata droe keudroe. Péng na. Nyoe teulewat rak bakso poto sagai. Ya. Alhamdulillah, semoga lancar rezekinya. Tapike ka hi pajoh. Pajoh hai pajoh. Hawa-hawa, péng na hai pajoh nyan dum kriet. Ata droe keudroe han teusut. Nyang keudua kriet ata droe keu gob. Meunyoe keudroe dumpeue seukut. Asai ka deuh ureueng ka ipeudong honda ibayeue bagah-bagah, padum, padum, padum lé. Pakon bèk roh bayeue ata gob. Nyan meunyoe roh meuduek ngon-ngon bak-bak warong, bak-bak kidée, han lakée-lakée idin bak woe. Pakon meunyoe payah, meunyoe phon lakée idin bak woe, payah bayeue. Teutab han iwoe, pakon takot payah bayeue. Kriet ata droe keu gob. Nyang keu lhèe, nyoe nyang gawat. Kriet ata gob keu gob. Péng si A, ineuk jok keu si B, si C nyang beungéh. Na sidroe ureueng kaya lam gampông galak geumeuseudeukah, galak geumeukhanduri. Hana tom geujok keu gobnyan seudeukah. Ho sit geujok keu ureueng laén, ka beungéh populan nyoe. Nyan geukheun kriet ata gob keu gob. Nyan kriet nyan hana gèt iduek bak ureueng agam. Bak ureueng inong lagak kriet. Bak ureueng inong lagak sombong, bak geutanyoe inong lagak iduek sifeuet malèe mak meutuwah. Pabila sidroe ureueng hana lé malèe teungku, nyan ureueng nyan adalah hana lé amanah. Tanyoe agam hana lé sifeuet malèe, tanyoe inong hana lé sifeuet malèe, nyan amanah hana lé. Keutika tanyoe hana lé amanah sama deungon lawan amanah peungkhianat. Pakon uroe nyoe ureueng jeuet keu peungkhianat, iteujeuet peubuet buet salah. Sidroe lakoe iteujeuet peubuet buet salah, sidroe peurumoh iteujeuet peubuet buet salah. Karena sifeuet malèe hana lé. Keutika sifeuet malèe hana lé, hana lé amanah, maka dia adalah sebagai peungkhianat. Rumoh tangga nyang geubina lé sidroe lakoe ngon sidroe peurumoh, rumoh tangga nyoe han reuloh apabila di dalam rumoh tangga hana peungkhianat. Pakon saboh rumoh tangga bisa karu? Karena sebab di dalam rumoh tangga itu ada peungkhianat. Sidroe lakoe kôb sayang keu peurumoh. Sidroe peurumoh cukôp sayang keu lakoe. Na ureueng i luwa laén galak keu lakoe nyan, galak keu peurumoh nyan, tapi awaknyan dua cukôp luar biasa hubungan. Nyan awak nyang i luwa pihak keu lhèe nyan, nyan teutab ijih han mampu itamong lam rumoh tangga nyoe. Pakon? Karena di dalamnya tidak ada pengkhianat. Tapi keutika lam saboh-saboh rumoh tangga na peungkhianat, baik itu lakoe atawa peurumoh, maka ureueng pihak keu lhèe, meunyoe basa uroe nyoe ikheun putra rah, Peulakor, nyan peulakor nyan mudah that tamong u dalam. Pakon? Karena na awak dalam. Baik nyan di pihak lakoe, baik nyan di pihak peurumoh. Maka coba lam udeb nyoe bina tanyoe beuna sifeuet malée mak meutuwah. Beuna sifeuet malée teungku meutuwah. Ka, supaya udeb tanyoe nak mulia. Al-haya'u minal iman, malée nyoe adalah bahagian daripada iman. Ukuran iman sidroe-droe ureuëng jeuet takalon bak malée. Rayeuk malée, rayeuk iman, ubeuet malée, lipéh iman. Uroe nyoe teungku meutuwah, meuáh tapeugah. Tanyoe kadang-kadang na aneuëk nyang dara, na peurumoh teuh, isôk pakaian nyang hana sesuai deungon aturan agama. Han tateujeuet tham, pulan-pulen malah dilikak-likak secara nyata, dilikak-likak bak media, nyan secara lahé takalon malée nyoe ka kureueng. Maka uroe nyoe teumasok di kota geutanyoe teungku meutuwah, ka ramé geutanyoe nyang agam-agam, nyang muda-muda, nyang beuhe peuleumah ulée teuôt hana malée lé. Nyang beuhe peuleumah u rampha hana malée lé. Padahai tanyoe agam na aurat teungku. Teuh aurat ureuëng agam lhée boh. Peurtama, aurat ureuëng agam wajéb tôb dua nyang keuji depan beulakang. Pajan tanyoe agam wajéb tôb dua nyang keuji depan beulakang? Keutika tanyoe beurada lam teumpat sunyi sidroe, teulang kama hana manusia meusikan, han jeuet meulhon, teutab wajéb pakék walau lu dalam. Pajan cit barô jeuet teulanjang teungku? Keutika na hajat. Teuh hajat, manoe jeuet teulanjang hana pakék jarah, boleh. Teuh hajat seu-uem that, han ék teutheun na meulu dalam pih, silahkan. Keutika hana hajat, wajéb tôb depan beulakang. Itu aurat. Nyang keudua, aurat geutanyoe agam wajéb tôb ban saboh badan. Keutika tanyoe agam beurada di hadapan ureuëng inong, ureuëng inong nyang kon mahram. Duek bak keudè ié bandrét, duek bak keudè bôi, duek bak keudè nyoe, duek bak keudè gorengan. Nyang meukat gorengan nyan kon mahram tanyoe, tawoe i blang, tasut bajée, taduek hinan desya teuh. Pakon? Karena ureuëng inong nyoe adalah kon mahram tanyoe. Nyang keulhée, aurat ureuëng agam wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt. Pajan lé ureuëng agam wajéb geutôb dari pusat sampoe teuôt? Lhée boh watée. Nyoe simak. Nyang peurtama, tanyoe agam wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt lam seumayang. Han jeuet deuh pusat lam seumayang, han jeuet deuh teuôt. Leumah pusat lam seumayang, bateue seumayang. Taseumayang, tasôk ija krông, tabulet di miyueb pusat. Tasôk bajée keumeja, i dalam hana bajée kawoh. Kiban makna bajée keumeja? Bajée nyang meuaneuk lagée lôn pakék nyoe. Nyan watée tarukuk meukeulibot, leumah aurat keunoe rot, bateue seumayang. Tasôk luweue 501, yum sijuta teungoh. Iduek bak bruk nab, keunong bajée kaos merek Dior, yum 3 juta. I dalam hana bajée singlet nyang tapeulop u dalam. Watée tarukuk luweue meutuwah nyan itreun, bajée meutuwah nyan diék deuh teucaleng rot likot. Nyan bateue seumayang. Wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt lam seumayang. Óh lheueh nyan lé ureuëng agam wajéb geutôb dari pusat sampoe teuôt. Keutika geutanyoe agam beurada beusama ureuëng-ureuëng agam, sabe-sabe agam teuh. Kamoe teungku nak jak meulasah siat. Peue acara? Teuroyong lusa mulod. Peugét tenda, rhon broh rhah meulasah, sabe-sabe agam teuh. Meutasilak teuk luweue nak bék bulut, deuh teuk ulée teuôt. Tameu'en bola bak lapangan, deuh ulée teuôt. Sabe-sabe agam, hana peunonton inong. Tameu'en poli, sabe-sabe agam, deuh ulée teuôt. Desya teuh. Pakon? Karena itu aurat. Maka uroe nyoe dum di keudè Bireuen takalon ureuëng diwét-wét ngon luweue nyang deuh ulée teuôt. Padahai kadang-kadang kon aneuëk muda, tapi ureuëng nyang ka putéh ôk, tapi diteujeuet peuleumah aurat. Pakon? Yeh, sifeuet malée uroe nyoe hana lé tapeugah. Nyoe teungku meutuwah. Óh lheueh nyan lé geutanyoe agam nyang keulhée, wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt. Han jeuet deuh pusat, han jeuet deuh teuôt. Bila ureuëng agam beurada beusama peurempuan nyang peurempuan itu mahram geutanyoe. Ikeue mak teuh aduen meutuwah, han jeuet peuleumah pusat. Tanyoe biasa nyang muda-muda i rumoh ngon luweue bola, pusat deuh, ulée teuôt deuh, i rumoh na kakak, i rumoh na aneuëk kumuen, i rumoh na mak, i rumoh na miwa, i rumoh na makcik. Nyan ureuëng inong nyan mahram teuh mandum, hareuem peuleumah pusat, hareuem peuleumah teuôt. Maka lé droeneuh mak meunyoe na aneuëk nyang muda-muda isôk luweue puntông i rumoh deuh pusat deuh teuôt neutham. Abang bék kapeudesya mak hana rumoh neuh. Pakon mak desya droeneuh? Hai ku pusat kah, alah meupusat lôn pih. Han jeuet, desya itu aurat. Maka nyoe kheueh keutika sifeuet malée hana lé, tateujeuet peuleumah-peuleumah aurat. Demikian pula tanyoe nyang inong mak meutuwah. Han jeuet peuleumah beuntuk aurat, han jeuet peuleumah warna aurat. Tanyoe ureuëng inong aurat lam seumayang deuh muka, jeuet deuh jaroe. i luwa seumayang wajéb tôb muka, wajéb tôb jaroe, peundapat nyang kuat. Peundapat keudua jeuet lagée lam seumayang, artinya deuh muka dan deuh jaroe lagée malam nyoe. Nyoe peundapat keudua tadong, hana meudaleh, hana desya deuh muka. Adapun masalah gaki tanyoe ureuëng inong, nyan sepakat ulama gaki itu adalah aurat. Wajéb meunyoe tateubiet u luwa, bak teumpat na ureuëng agam nyang kon mahram, wajéb tôb gaki. Ngon peue teungku kamoe tôb gaki, teuseurah. Neusôk kaos gaki boleh, neusôk bajée panyang teutôb gaki juga jeuet. Hai teungku lôn sôk kaos gaki. Pakon? Nyoe lôn sôk kaos gaki peugah lôn alumni dayah, padahai u dayah nyan hantom kujak. Sôk kaos gaki kan meusti alumni dayah. Kon teungku inoe cok batée meunyoe tasôk kaos gaki peugah lôn peurumoh Abi. Sedangkan lakoe keu lôn kon Abi pucit, apa maun? Hai Abi nyan panggilan, bapakku kan jeuet kan, kana aneuk neuh lhée boh pun daleh. Kon teungku beuo keu lôn kusôk kaos gaki seu-uem. Keu masalah seu-uem nyan hom, nyang pokoknya aki wajéb tôb. Meunyoe seu-uem beuo neusôk kaos gaki, neusôk beuteupeujok. Na culok kipah angén cék u dalam saboh na bée seu-uem. Nyang pokoknya gaki wajéb tôb. Uroe nyoe meuwét-wét lam gampông ngon Honda Vario, ngon Honda Nmax, keunong bajée etno watée taék nyan diék leumah boh beutéh, ya subhanallah. Nyan desya teumak meutuwah. Bahkan uroe nyoe bak tanyoe kana, yaitu beungoh-beungoh minggu ureuëng lari-lari pagi nyan. Keunong luweue legging, awai-awai training geupakée lé ureuëng inong. Tapi lawét nyoe ka ramé nyang sôk luweue legging, sôk rok etno, kemudian isôk di legging. Nyan adalah ureuëng nyang ka dipeuleumah-peuleumah beuntuk aurat seucara lahé, malée hana lé. Ka ubeuet that malée. Padahai malée nyoe peureulée, al-haya'u minal iman. Maka mak meutuwah, beuna malée bak geutanyoe. Teungku meutuwah, bak geutanyoe beuna malée, karena sifeuet malée nyan adalah sifeuet nyang mulia, bahkan nyan sifeuet para nabi-nabi terdahulu. Woe bak that. Rasulullah lahé ka lheueh khitan, tanyoe gohlom khitan, maka wajéb khitan inong dan agam, tujuannya meunyoe tanyoe inong untuk menyedikitkan hawa nafsunya. Sedangkan Rasulullah lahé adalah makhtunan mulia beliau. Itu yang keempat. Yang kelima, ketika lahé Rasulullah, beliau adalah neupeulahé lé sidroe ureuëng inong bernama Aminah. Aminah mak meutuwah. Ketika neuhamil Aminah terhadap Rasulullah, Aminah hana hék. Aminah hana sakét. Aminah hana leulah. Pajan hana hék, hana sakét? Kon sampai bak uroe melahirkan. Semenjak uroe hamil pertama hingga melahirkan, hana neurasa sapeue lé Aminah. Beda that ngon Aminah cok batée. Artinya beda ngon ureuëng inong uroe nyoe. Itanyoe mak meuáh lôn peugah, sibuleuen hamil ka hana mangat badan teuh. 2 buleuen ka hawa sabon cap sampan. 3 buleuen ka hanjeuet kalon mata uroe. 4 buleuen hanjeuet leumah lé lakoe. Nyan na ureuëng ceurita. Asai ka hamil nyan hanjeuet wajah lakoe. Tatanyong soe peuhamil nyan, hai lakoe ku. Ka hamil ka hanjeuet wajah lakoe, nyang gawat nyan. Aminah tidak demikian. Teuma wajar tanyoe uroe nyoe karena tanyoe kon Aminah, aneuk nyang tanyoe kandong pula kon Rasulullah. Sakét di ateueh sakét hamil mak neusabah. Rasulullah saboh uroe pernah neupeugah bak Fatimah, "Aneuk, na lôn ayah, pabila sidroe ureuëng inong hamil neuk meutuwah, ureuëng inong nyan adalah tieb uroe tieb malam lam doa malaikat Allah. Tanyoe meunyoe teungoh hamil mak, tieb uroe tieb malam seulama hamil, sabe malaikat neumeudoa." Nyoe lakée meuáh. Teukeudi na mak, na kakak-kakak lôn nyang hadir malam nyoe nyang teungoh hamil, baik sibuleuen, 2 buleuen ataupun padum buleuen, yakinlah droeneuh malam nyoe, mulai phon uroe hamil sampoe malam nyoe, sampoe neupeulahé aneuk suami teungoh, beuyakin droeneuh, droeneuh tieb malam tieb uroe lam doa malaikat. Peue neumeudoa lé malaikat? Malaikat di langét neumeudoa keu droeneuh, neulakée amphon desya droeneuh bak Allah. Oma deungku, alhamdulillah, alhamdulillah, nyoe habéh nyoe kupeuhamil lom. Geupéh pha lé ureuëng ban KB, teulah ku KB. Mak meutuwah deungon syik lôn. Óh lheueh nyan neupeugah lom lé Rasulullah, "Fatimah, pabila sidroe ureuëng inong melahirkan, amphon desya. Bila ureuëng inong melahirkan meuninggai seubab melahirkan, ureuëng inong nyang meuninggai ketika melahirkan, nyan adalah syahid akhirat." Peue teuma keuleubehan ureuëng syahid akhirat? Lam kubu singoh ureuëng nyan, yaitu han neuadeueb lé Allah Taala. Ureuëng nyang meuninggai syahid akhirat, lam kubu hana adeueb bak Allah. Deungoe lôn peugah. "Tsalasatun ya'simuhumullah min adzabil qabri." Na lhée droe ureuëng watée maté singoh pri azeueb kubu, maksum. Nyang peurtama, al-mutawaffa yaumal jum'ah au lailatal jum'ah. Ureuëng meuninggai malam Jumat atawa ureuëng meuninggai uroe Jumat. Nyan nyang meuninggai Jumat malam atawa Jumat uroe, maksuman, Allah peulihara ureuëng nyan daripada azeueb kubu. Neuseuôt droeneuh, Teungku. Baroesa bak dusun blah dih bak kamoe inoe Cot Batée na ureuëng meuninggai malam Jumat. Teuma bacut meunoe, Teungku. I beuliau nyan, Teungku, kan masa udeb hana iseumayang. Ipuasa hana. Óh lheueh nyan majlis taklim peungajian hantom ijak. Malah watée na ureuëng jak beuet ipakat bék jak beuet. Óh lheueh nyan na kidée-kidée meunyoe cot uroe trok saleues ipasoe barang poh 3 malam ka ipeusoh lé jih. Óh lheueh nyan paleng glak teuh lom, Teungku, asai malam Minggu bena rumoh inong janda bék jak peukaru jih. Maté malam Jumat nyan, nyan model ék pri azeueb kubu. Seucara lahé matan hadis Rasulullah, malam Jumat, uroe Jumat meuninggai, Allah jaga ureuëng nyan bak azeueb kubu. Kareuna hana seumbarangan ureuëng geupeumeuninggai lé Allah malam Jumat. Nyan meunyoe ka meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, pasti nyan ureuëng mulia lam pandangan Allah. Keu masalah lam kubu bainahu wa bainallah, tugas geutanyoe berbaik sangkalah untuknya. Kon, Teungku, ilôn hancan até ku, hana rak até ku, kareuna imudeb hana paih sagai. Imudeb jeuet hana paih, kadang paih watée maté dih. Pakon idroeneuh teupeu peugah jih hana paih, hai uroe teuh meurumpok ngon lôn Teungku seb brôk akai. Uroe neukalon jih, malam na tom neukalon. Kadang uroe jih maksiet, malam itaubat. Maka tanyoe lam udeb nyoe beugöt zan keu gob, Teungku. Beugöt zan, teuta eu buet ureuëng nyan sang salah. Nyan bék tahuköm langsong salah. Kadang salah ikeue mata tanyoe, gobnyan watée malam geutaubat bak Allah. Masa Nabi Allah Musa, Teungku meutuah, peureunah meuninggai sidroe ahli maksiet, ureuëng pasék. Watée meuninggai ureuëng pasék nyan icok lé ureuëng gampông lam ék keubeue jak rhom. Hana iseumanoe, hana ipeukafan, hana iseumayang, hana itanong. Iho lam ék keubeue iseubée. Hireuen geuh. Sehingga geupeugah lah lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, aci jak bak gampông nyan siat, jak cok jeunazah ipat ilikot lam ék keubeue, seumanoe, peukafan, seumayang, tanong." Beudah Nabi Musa geujak. Trok keunan meurumpok lah ureuëng gampông nyan, bri saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dudoe neutanyong lé Nabi Musa, "Hai, na ureuëng meuninggai baroesa inoe bak ureuëng droen pulan, pulan, pulan?" "Oh, na." Geuceurita teuh lé ureuëng gampông nyan. "Na ureuëng meuninggai baroesa, wahai Nabi Allah Musa, sidroe ureuëng ahli maksiet, ubena maksiet ipu meutre paléh. Keutika meuninggai kamoe lam gampông nyoe hana galak meukalon jih, sehingga meucok jeunazah jih hana meuseumanoe, hana meuseumayang pih, iho lam ék keubeue kamoe jak boh." Jadi Nabi Musa pun teukeujot dari ceurita lé ureuëng gampông. Beudôh Nabi Musa peugah bak Allah, "Ya Allah, peue neujak cok bak lôn? Manyét nyan neuyue seumanoe, neuyue peukafan, neuyue seumayang, ya Allah. Meu ureuëng gampông mantong hamé kalon ipeugah nyan ahli maksiet, ya Allah." "Musa, memang nyan manyét nyan nyoe ahli maksiet. Tapi jih itaubat, peureunah ipeugah hai bak lôn, 'Nyan aulia lôn, wahai Musa. Nyan wali lôn, hai Musa.' Jak cok seumanoe." "Pakon teuma jeuet keu wali droen, ya Allah?" "Musa, jih peureunah ipeugah lhée boh hai bak lôn. Doa jih mustajabah. Andaikan dimeudoa untuk ilakée amphon desya ureuëng bansaboh gampông nyan bandum lôn peuamphon, ma hana ilakée sagai." "Peue teuma teuma lhée boh hai peugah bak droen, ya Allah?" "Musa, nyang peurtama peureunah ipeugah bak lôn, 'Ya Allah, lôn memang ahli maksiet, ya Allah. Lôn ureuëng pasék, ya Allah. Ubena maksiet na lôn peubuet, ya Allah. Tapi beuneuteupeue, ya Allah, maksiet nyang lôn peubuet nyan gara-gara nafsu lôn. Maksiet nyang lôn peubuet nyan gara-gara godaan syaitan, ya Allah. Tapi até lôn, jiwa lôn beunci that keu maksiet nyan.'" Makanya Teungku meutuah iéleumé, walau maksiet uroe nyoe gohlom ék neubeuh, até neuh teutab neubeunci keu maksiet nyan. Judi online han ék neubeuh lom, tapi até droen bék galak keu judi nyan. Ka neumeu'en, neumeu'en laju ilée dang-dang neupiôh. Thang nyoe pih karab jeuet piôh PKH ikoh meuhana hana teupiôh. Hah? Memang bereh nanggroe nyan. Hayeue nyan. Ha, nyan bereh mi bagian nyan. Rot nik thang ieu nyan. Maka, han ék neubeuh maksiet. Karena mantong na nafsu, mantong na godaan syaitan, silahkan lanjut. Tapi até, bencilah terhadap maksiet tersebut. Gara-gara nyan Musa maka jih lôn angkat keu wali lôn. Nyang keudua ipeugah, "Ya Allah, lôn memang ahli maksiat. Tapi ya Allah, lôn keu ureuëng além cukup galak lôn. Keu ulama cukup gaséh lôn. Maka nyoe keuleubehan tanyoe. Nyoe cinta keu ulama luar biasa hayeue. Cinta keu ureuëng malém hebat tanyoe lam udeb. Tinggai ka na geuceurita lam saboh kitab. Sidroe ureuëng watée geupareksa lé Allah uroe kiamat, jih memang hak jeuet keu asoe nuraka nangko. Hak asoe nuraka. Sehingga neupeugah lé Allah bak malaikat, "Wahai malaikat, aci pareksa siat. Peue teuma amalan na bak jih." Geupareksa lé malaikat, "Hana sapeue na, ya Allah. Nyoe cocok lam nuraka keudeh." Aci kalon. Peureunah hidup ngon ureuëng além masa lam donya ipajoh bu? Hana, ya Allah. Watée lôn tanyong, tanyong lé malaikat na kaduek ngon ureuëng além ngon ulama bak pajoh bu? Hana. Droe ka saidôh ulama kuplueng saja. Dudoe geupeugah lom, aci tanyong nan na saban ngon ulama. Hai jameun watée ubeuet kusang saban, dudoe ban kuteupeue na saban ngon nan abu jih kuyue gantoe. Hana cit jih. Aci tanyong na saboh bansa ngon ulama. Watée geutanyong hana cit. Dudoe neupeugah lé Allah, "Cok aneuëk muda nyan sak keudeh lam syeuruga." Pakon? Kareuna jih peureunah sayang keu sidroe ureuëng, nyang ureuëng nyan sayang keu ulama. Meunyoe basa Aceh, bak meusawak situek. Maka mak meutuwah, ureuëng bunoe, peugah bak Allah, "Lôn ahli maksiet, ya Allah, tapi lôn até kôb cinta keu ureuëng além." Nyang keu lhée, "Ya Allah, lôn memang ahli maksiet, ya Allah. Bila trok bak lôn ureuëng maksiet, bila trok bak lôn ureuëng além, jak lakée hajat, nyan lôn peunuhi ilée hajat ureuëng malém keutimbang hajat ureuëng maksiet. Ngon sabab lhée boh nyan, wahai Musa, lôn angkat jih sibagai wali lôn, sibagai aulia lôn." Beudôh Musa jak cok manyét nyan seumanoe, peugafan, seumayang dan tanom. Ureuëng gampông hamé kalon pakon ahli maksiet, teutapi beliau nyan pernah taubat kepada Allah, Allah angkat beliau nyan menjadi aulia. Maka watée na ureuëng meuninggai malam Jumat, watée na meuninggai ureuëng uroe Jumat, nyan bék takalon latar belakang udeb. Walau kadang perjalanan udeb hana gét, tapi gét lah nilai beliau di sisi Allah, meuhan han mungken geupeumeuninggai lé Allah malam Jumat uroe Jumat. Ureuëng nyang maté malam Jumat uroe Jumat, maksum ureuëng nyan bak adeueb kubu, beugét dan deungku keu ureuëng. Nyang keudua, ureuëng nyang hana adeueb lé Allah Taala lam kubu muadzin, tukang azan. Azan di meunasah, azan di masjid, pakat ureuëng seumayang jamaah. Nyan muadzin, muadzin nyan lam kubu singoh pri adeueb. Bahkan neupeugah lé Rasulullah, 10 droe ureuëng singoh watée maté han brok manyét lam kubu, salah satunya adalah manyét muadzin tukang azan. Soe mantong azan seulama 7 thon, pakat ureuëng seumayang jamaah, kataballahu lahu bara'atan minan nar, Allah tuléh glah ureuëng nyan bak nuraka. Soe mantong azan seulama 12 thon, pakat ureuëng seumayang jamaah, wajabat lahul jannah, wajéb tamong syeuruga. Ka tanyoe ya agam-agam deungku meutuwah meurunoe azan beupah. Bantu deungku bileue inoe meulasah, bantu bileue deh masjid. Nyang muda-muda nyang teuga-teuga su aduen meutuwah meurunoe azan. Nyoe bék beuta-eu bileue azan, yo teuh. Reuncana taneuk jak seumayang jamaah bak tadeungoe gobnyan azan ka hana jadeh tajak. Bileue deungku meutuwah, droeneuh walaupun uroe nyoe gaji kadang-kadang 2 buleuen, 3 buleuen sigoe barô ijok, pertahankan status bileue droeneuh. Pakon? Walau hana gaji neupeurtahankan droeneuh sibagai muadzin, ngon muadzin nyang hebat neuwoe bak Allah. Han brok manyét dan han geuadeueb lé Allah Taala singoh lam kubu. Maka azan meurunoe deungku, tanyoe ma azan meurunoe cit. Walau seumayang tanyoe ureuëng inong geuyue kamat tok. Adapun azan bagi ureuëng agam, jeuet seumayang jamaah atau seumayang sidroe i rumoh, tanyoe agam teutap azan dan kamat. Uroe nyoe tanyoe nyang na azan, azan di meulasah ngon azan di masjid. Meunyoe seumayang sidroe i rumoh hana azan, padahai adak sidroe taseumayang i rumoh, teutap sunat azan, teutap sunat kamat. Tanyoe ureuëng inong kamat tok. Teuma meunyoe kamoe ureuëng inong kamat tok, keupeue meurunoe azan deungku? Neumeurunoe azan mak kareuna na teumpat laén nyang geuyue azan. Azan jih kon cuma bak seumayang deungku. Le that teumpat geuyue azan. Lam kitab geutuléh bak bab azan. Sebagaimana sunat azan bak seumayang, pula sunat azan bak padum boh teumpat laén. Toh cuntoh, lahé aneuëk sunat azan. Droeneuh mami lahé cucoe uroe Jumat, meulintée ka leupah ijak u masjid, nyan cok cucoe nyan langsong azan. Ban kiban lôn azan ku lagée lafaz azan biasa, teuma suara mantong bék saban ngon masjid ku meuninggai sinyak. Deungoe, jeuet nyang peudeungoe lafaz azan bak aneuëk. Nyang muda-muda meurunoe azan. Bék teungoh teulahé aneuëk plueng. Ikheun lé peurumoh, "Abi, sinyak ka lahé." "Ka hôi ayah, sakét pruet kujak u mon siat." Panggilan abi umi, azan ayah tuan malée abi-abi laén. Óh lheueh nyan geuyue azan lom keutika na tutong rumoh. Tutong keudè peue tutong nyan azan, keucuali tutong broh bèk na azan, geuteuk lé ureueng teuk broh. Nyan keutika keubakaran nyan geuyue azan. Man azan bak tutong rumoh ka hana meusti lagak that su. Asai lafaz azan mantong beuraya tameusu ka jeuet, adak hana gèt su hana peue. Kadang soe tu'oh babah tanyoe beureukat. Tanyoe hantom tamupat, hantom tateumeunak. Watèe ta-azan, gohlom abéh azan meukhab lé apui. Trok peumadam tahôi, soe siram. Ngon beureukat azan. Nyan meunyoe na rumoh tutong gohlom abéh ta-azan kalon apui nyan beuyakin pasti na ureueng cukéh likot. Bang, pu, padum nomor HP neuh? Keupeue neuh? Kon tutong rumoh gampông lôn kundang droeneuh. Telepon awak peumadam pih hantom trok. Nah, bak rumoh tutong geuyue azan. Óh lheueh nyan keutika na ureueng brôk akai, bak ureueng brôk akai geuyue azan. Na ureueng meulhö, na ureueng meungamok, na ureueng meugui gara-gara lakoe seulingkuh. Nyan bèk na peublah geugui droeneuh. Peue cit kupeulaku Teungku? Na azan. Lam rapat nyang kadang-kadang watèe bagi PKH, bagi jakeuet na ureueng meungamok, hana pat na azan. Bak ureueng brôk akai geuyue azan. Óh lheueh nyan geuyue azan lom keutika na ureueng isandrong. Inoe cok batèe peue ikheun? Teumamong, emphop-phop, peunan nyoe. Barang kapeue jeuet. Nyan watèe na ureueng isandrong nyan geuyue azan. Óh lheueh nyan geuyue azan lom fi mahmum bak ureueng susah. Teuta-eu ngon ka tahôi duek, tacukéh, pu tahôi that. Susah ku. Pakon? Hai baroesa, ba tunangan keudeh u Juli, 12 manyam, barô kujok dua manyam 10 teuk eunteuk buleuen, akhé buleuen 10. Jadi, hék susah ku hana pat kucok, barô kutanyong bak awak nyoe 6 juta ipeugah ka simanyam. 10 juta, 10 manyam 60 juta. Beuklam i WA, meunyoe han abéh neujok bak teungoh buleuen 10 bang tanyoe putôh lôn keumeuningkah ngon Bang Jal. Jadi mumang keu susah, ci duek peutimang siat. Keupeue ka duek ju lé. Ta-azan teuk sampai nggih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai peue ka azan inoe bak keudè gob. Ka duek ju lé. Abéh azan dan nyang kiban mantong susah. Lagèe sang meutamah juju. Azan lom. Bak ureueng susah geuyue azan. Lôn Teungku sabe na kudeungoe azan tapi hana gadôh susah. Hana cara laén untuk peugadôh susah na. Geuyue baca mak meunyoe watèe susah-susah nak gadôh susah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Baca beuleuh. Insya Allah gadôh susah. Ka lheueh lôn baca Teungku tapi hana cit gadôh susah. Ziarahlah ke kuburan. Hinoe pat kuburan umum mak. Jak bak kuburan umum, lheueh-lheueh seumayang leuhô. Na Teungku baroesa lôn jak lhèe uroe ka hana gadôh susah, pajan neujak? Lheueh seumayang leuhô, lheueh seumayang asa, ci jak lheueh seumayang maghrib. Na Teungku malam baroesa dua goe maghrib lôn jak hana cit gadôh susah. Malam nyoe ci woe dakwah jak keudeh. Bèk woe rumoh. Nyang gohlom trok bak kubu bak pintoe geureubang gadôh susah. Berziarah ke kuburan menghilangkan kesusahan, ngon sebab tadeungoe azan pun gadôh susah. Tanyoe ya agam Teungku meutuwah meunyoe susah jak u meuseujid bak awai-awai, beumeurumpok deungoe azan, insya Allah ngon sebab tadeungoe azan gadôh susah. Óh lheueh nyan geuyue azan lom keutika na ureueng beungéh. Pakon? Karena beungéh sebab iblih, beungéh sebab syaitan. Iblih ngon syaitan akan iplueng watèe deungoe azan. Mak i rumoh seuring beungéh, lé tanyoe ayah, ta-azan beuseuring i rumoh. Saboh uroe tateubiet tamita raseuki, biasa poh 10, poh 11 ka tapo eungkôt ngon gulèe. Keubeutulan uroe nyan tateubiet ujeuen han leupah keureuja, jak muat seumén. Tawoe teuk, sapeue tan péng hana meusineuk, woe rumoh jaroe kosong. Geukheun lé mak, "Kosong that uroe nyoe. Kiban han kosong ka ta-eu ujeuen, kiban takeureuja hana péng hana ngon lom bloe eungkôt." Idroen cit bangai. Nyan beu ujeuen han leupah neu-eu lakoe cuda ramulah jih, lala ujeuen pucôk u leupah koi ék. Idroen cit lakoe bangai ka pulang panyang jujuan. Nyan lé ayah seulô mantong, hana payah meungamok. Hana payah jak sut bajèe pôt-pôt droe. Neuwoe ju rumoh neutamong, bèk neukhém-khém. Keudeh bak ruang tamu ju atawa neudong bak pintoe teungoh antara ruang tamu ngon depu. Peue kupeulaku Teungku? Na azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geukheun lé mak, peue azan poh 11. Bak ureueng beungéh geuyue azan. Jadi azan nyoe peureulèe tameurunoe, karena kon cuma bak seumayang, tapi le that teumpat geuyue azan. Muadzin ureueng hebat, lam kubu han brôk manyét, lam kubu han na azeub lé Allah. Meunyoe ka neumeurunoe azan Teungku meutuwah, meurunoe adab. Karena uroe nyoe ramé ureuëng jeuet azan, bahkan cukup lagak-lagak suara, tapi adab azan hana ipakoe. Salah saboh di antara adab azan putra, meukruh azan meunyoe hana ié uduk. Uroe nyoe asai kai meusu tiep-tiep jeuem bak masjid, tiep-tiep jeuem bak meulasah, plueng ju dalam, cok mip azan teuk. Abéh azan barô teubiet u luwa jak tueng seumayang. Sama dengan bunoe geuazan hana uduk, hana uduk, meukruh. Kon huköm nyoe hana lôn azan ilée, lôn atu seumayang phon teuk, ijak watée 3 minét. Bah ijak keu hana meudaleh, tilat hana hôi geusé nyang 3 minét. Meukruh azan keutika tanyoe hana ié uduk. Óh lheueh nyan keutika azan geusunatkan culok dua neuk tunyok lam punyueng uneuen dan punyueng nyang wie punyueng wie, supaya pu nak leubeh bulat suara teuh. Tanyoe meunyoe tadoe punyueng su raya, maka meunyoe peureulée meudawa beuraya su tôp punyueng. Meunoe culok jaroe, meunoe. Nyoe ladôm ureuëng meunoe geupeuduek jaroe. Punyueng u luwa, nyoe lagée jaroe ureuëng éh nyoe. Óh lheueh nyan lam azan geusunatkan lom tarji'. Putra tarji' su ubeuet ilée bak dua boh kalimah syahadat, baru su rayeuk. Asyhadu an la ilaha illallah. Baru tarek. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Tarek lom. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tarek beurayeuk. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geuyue kheun ubeuet dudoe keu rayeuk, nyan adalah sunat lam azan, geuboh nan tarji'. Tanyoe nyang deungoe azan sunat pula menjawab azan teungku meutuah. Óh lheueh nyan mak berbicara tentang azan, lôn peugah beuôt teuk. Ketika Rasulullah neusyariatkan seumayang jamaah, pakat bersama para sahabat bak saboh malam duek rapat. Kiban cara tahôi ureuëng jak seumayang jamaah u masjid. Lam rapat nyan na nyang peugah tapeudeb apui. Na nyang peugah péh tambo. Na nyang peugah khok lancéng. Hasil keusimpulan rapat sahabat bersama Rasulullah, péh lancéng lah tanda hôi ureuëng seumayang jamaah. Beudôh sahabat woe. Trok u rumoh, éh teuk. Salah sidroe sahabat bernama Abdullah neumeulumpoe. Seakan-akan trok ureuëng ba lancéng lam teungeut geuh. Trok bang lom ba lancéng. Geuhôi lé Abdullah, "Wahai ureuëng ba lancéng hai, na neupeubloe lancéng nyan teuh lôn bloe?" Geutanyong lé ureuëng ba lancéng nyan, "Keupeue teuh?" "Kamoe meuneuk péh, hôi ureuëng seumayang jamaah." Geukheun lé ureuëng ba lancéng nyan, "Bék tapéh lancéng jeuet. Lôn peurunoe lafaz laén nyang leubeh lagak suara jih daripada suara lancéng." "Oh, boleh." Peurunoe lah lafaz azan. Lheueh geupeurunoe lafaz azan bandum nyan, ureuëng ba lancéng nyan geujak jiôh. Dudoe geubalek lom, geupeurunoe lafaz kamat. Tibalah ma watée suboh, preuk teukeujot Abdullah. Beudôh Abdullah plueng keudeh bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn meulumpoe." "Peue tameulumpoe?" "Lôn meulumpoe ureuëng ba lancéng. Lôn lakée bloe lancéng han geubi, padahai tanyoe pakat beuklam péh lancéng hôi ureuëng jamaah. Hai bi bloe lancéng." "Malah geupeurunoe bak lôn lafaz azan dan lafaz kamat, ya Rasulullah." Neujaweueb lé Rasulullah, "Lumpoe gata beutôi. Beudôh gata jak bak Bilal, peugah bak Bilal azan dan kamat, kareuna suara Bilal leubeh teuga dari suara gata." Beudôh Abdullah neuplueng lah bak Bilal, neuajarkan Bilal, neukumandangkan azan suboh pertama oleh Bilal. Ketika azan oleh Bilal, neudeungoe lé Saidina Umar. Saidina Umar barô geubeudôh gohlom neupakèk pakaian pih. Ka neudeungoe Bilal azan, neucok ridak neulimbot, neuplueng Umar keudeh bak Rasulullah. "Ya Rasulullah." "Peue na?" "Lôn meulumpoe, ya Rasulullah, trok ureuëng ba lancéng. Dan lôn lakée bloe lancéng nyan han geubi. Malah geupeurunoe bak lôn lafaz azan lagée nyang teungoh geuazan lé Bilal nyan, wahai Rasulullah." Neujaweueb lé Rasulullah, "Lumpoe gata beutôi." Bahkan hampir 10 droe sahabat meulumpoe deungon hal nyang sama, bahwa lafaz azan neupeurunoe di dalam mimpi mereka oleh ureuëng ba lancéng, yakni malaikat. Lumpoe para sahabat jeuet keu dali mak meutuwah. Nyan keunyan sumber daripada sumber azan. Woe bak thot, muadzin ureuëng hebat, watée maté han brok manyét, muadzin ureuëng hebat, watée maté han na adeueb lé Allah Taala lam kubu. Nyang keulhée,